Fighting, Actually, OMP Assembly ni candidate ti Pramothani candidate tini don lekha kamiwo baskang ni chongmari ni waki kaplai khaine ni waki ne tini butchan lai mani oba hai mangpli rok ka shawi phayo tini ni o shal ni jorawo no tini bo belai no don lekha kami amchaya thangai kha sharangja pani haya keba kami amchai ni lukurok bai chung nasingi ne tongko nini kokthai ko thamarok no khanana ni waki chung bubagra ni shenkra haya keba tini bubagra teitung mabai no chung asuk jora tiprasa lukurok songjajagi tubi phaimani tiprasarok ni hukum mukum asuk jora sijagi phaimani obubagrani tidum mabai no obahike sijago hini no tini donlekha kami amchani lukurok bai achuglai kok salaimani yakulo bo khakajang phaika donlekha kami ni amchairok ni kokrok khnawi OMP actually ni Pramothani shenkra candidate tini o kokrok no sawi kabukha donlekha kami amchayo bubagra tabuk last fight ni tongmani jono tamu toniri phai jeng phai de hake tabu palbaksa sagbaksa ke yapri kaisa ke chongmari yachi kongsani chongmari chini tiprasa lukurok no kaplai khairi holai no phai di waisa hai he no otini kami amchani lukurok no kokrok sawi kabu mani oboni yakoloba haino kami amchani lukurok kokrok no sawi horka au chungba haino tiprasa lukurok ni bagi thangi thangnani bagi lamarok obaherok ka haino chung kaham no ongjagi no tongo phiaba tini tiprasa neta hinjakna chongmari kaplai ongkhang ken hochono ulta ulfilini naya hai hini no tini obahaike kami amchani lukurok haino kok sawi ka horka OMP actually assembly ni candidate ti Pramothani candidate o kokrok bahaino sawi ka bukha nang tini OMP o thangdi bubagra bai ri horchakmani hai hini bahaino sawi khnarika bo bini chongmari kaplai ongpai mani yakulu bahaino bubagra ni kok thaisa phano khanaya hingke amung sapno yapiri segra tini ti prasarok ni kahamni bagino ang tini norok ni kamiwo hayake ba norok ni o actually OMP assembly wo thangdi hini horchakmani norok ni kahamni bagino ang tini bahaino phayo hai hini no tini o candidate pathanlal jomatia sawi khnari mani kamni amchani lukurok no singkha omo haino nango haisi norok he borno se ini lo tai rono boto boy dolo ka punche do bal kaya anda ni nang mama sun mo manai takpana nang masa agi IPF dikhai ke nei nang corruption bukan apa di rumah phaino lak ini loge go tui duli toi ma phinai hai bagai ni cha kok mas salayan kok salayan mani kok ono ama davi dawana nani kukri nana noro ni tuyo sinoro khai ma khabale noro ansolik pati khai thakable bom tui borok angbuji pe hasu paine halo wai charo yang phayang ke kakan no kenci nara hab yang ke ani babat nile thangda ka ma phai jawo ka thang tong phru cha chi ni na ma song pai ke tong ko babu ni ma sunglang ka ham na tong kindu bo thiman sumayo thangi mali asen Sento kahamnu jomati oro basa nai ni khanau belai khapat chaka bo bai chonglo boi tin bai chonglo boi chinja kam thanai asai ma kabang ba hai butongkha wan jai butongkha debroma butongkha polai butongkha mala sana ba an bai jomati masa tongo debroma masa tongo wan jai masa tongo Soda Gorsa si bola opera punto ba dada maris. Soda Gorsa lang opera haji 1987. Ini Soda Gorsa de opera tuka. sodar orang si dolu Ini opera.